Che duled haga ondo misiko, Gomke Jisu nutum te ape man ko sibil nogod johar. Duled haga ondo misiko, ondo mise marang dudu ni Jisu Parmeswar nia bisoy rea hanating re ape man koñ ela darom pe tana. Duled haga ondo misiko, abu man koa dudu ni do Jisu Masi tene. Nia abu man ko bu adan gea, ando esu pure kaji ko ne bisoy te abu man ko bu ayum ked gea. Ando bu atkar chirgel idi tene nia bisoy ko lagid añ Parmeswar ke esu pure iñ tumani tene. Duled ko, mara abu man ko tising e bisoy rea kaji ko Bible teñ udube bue. Duled ko, ape man ko tare somay mena gea Parmeswara wachan ayum lagid, añ biswas tanañ, ando ape man ko tundu sante Parmeswara ited ko pe ayumia kaji ko nia aña biswas tana. Duled haga ondo misiko, Bible wachan Yasaya 49 adhyay 26 pod re olakana, ondo am sigid me tan ko, inku e jiluñ jom ichi koa, ondo hedem dakrasi te leka akoa mayom tege ko buloa. Ondo añ Prabhu am dudu ni teneñ, ondo Yakub e en pean ni ama dudu ni teneñ, nia soben hormo ten ko atkaria. Duled haga ondo misiko, abu man ko ne dipileng ne somay re abu man ko bu ayume tan gea bu, kobor kore, TV news kore, masi bhakte ko raje raje re, taramara raje kore, sigid ko tan mena koa, Dulad ko, abu man ko neleka somay re okoy rebu asraya, okoy rebu barosaya? Dulad ko, abu man kobu adana, abu man kowa dudu'ni Jisu Parmeswar. Aege niya wachane menetana, Yasaya 49 adhyay 26 pod re. Am sigid metan ko inkuwe jiluñ jom ichi kowa. Dulad haga ondo misi ko, abu man ko na abu udu tene torong Jisu reñ biswas keda, añ ko sigidiñ tene, satauñ tana ko. Añ Jisu Masi re biswas eñ bageya, neyaka bu udu tene chi? Dulad haga ondo misi ko, inka alope uduye. Parmeswar ape man koe udu pe tana. Parmeswar ape man koe dhyan pe tana. Parmeswar ape man kowa lagid chimiyeng ko sigid pe tana, ayume pe. Dulad ko, Parmeswar niya wachan abu man ko ema bu tene, chi am sigid metan ko inkuwe jiluñ jom ichi kowa, ondo hedem dakrasi te leka kowa mayom tege ko buloa. Dulad haga ondo misi ko, nentare Parmeswara wachan abu man ko bu nele tana, abu man ko sigid buten ko, okon birodhi ko, inku Parmeswara ti re ko toa kana. Dulad ko, Parmeswara ti re toon teya do isu boroan geya, bhayanak geya. Dulad ko, ena mente Parmeswar bilamb te gadi te kurkuro tan Parmeswar tanae, ena mente abu man ko aya bat johai teya dorkar, aya wachan ke abu man ko tangi teya dorkar, ondo aya wachan re biswas teya dorkar. Dulad ko, abu man ko bu nele tana, Parmeswar inku akowa jilu ge joma chikowa. Ando akowa lahu chi mayom nu kete ge enka ko matwala chi ko bulo ako chilike nama dakrasi te. Duler ko, enate sabin ho ko hormo mena aten ko niya ko chirgeliya chi ama uddharkarta duduni Yahwa, ama hardu duduni Yakuba pe anni añ ge tanañ. Niya wachan abu man ko ema butne. Duler haga ando misi ko, abu man kowa Parmeswar, Jisu Parmeswar, abu man ko niya partigya chi wada butne. Ena mente duler haga ando misi ko, abu man ko ja ko sigid buten reyo, abu man ko en kaji ko Parmeswara ti re jime teya dorkar. Duler haga ando misi ko, abu man ko jadi hapal upure bu, enredo china hobawa, ena Parmeswar ka apaitiye. Chilika abu man ko ne disum re bu nele redo, baro jodi kin ruputene, mendo galtiye keda ando mendo ka agaltiye keda. Galtiye kedi jadi rugo ek renga kiye, enredo okoye jeloa? Ru teni jeloa. China chi ini kanun ke aya ti re idikeda. En ni ke honang saja emai teya do prasasan kowa paiti, adhikari kowa paiti tene, nyayik kowa paiti tene. Duler haga ando misi ko, mendo ini kude palta idi ure keda. Ando ini goe kiye, ena mente duler haga ando misi ko, ini do dosi hobawa. Ho gogoe do Parmeswara dristi re ka bugine. Aya nepel re ka bugine. Duler haga ando misi ko, abu man ko ho kowa mayomo ka joro teya. Ena mente abu chimieng gomke Jisu rebu biswas akada, abu man ko mendo etani'e ke chamai lagatinge. Jodi abu man kowa birud re ini'e pap kada, abu man koe sigid bu tene, endo Parmeswara ti re ini'e jimai tia, Parmeswar ge badla idiye. Dular haga ondo misi ko, enate abu man ko ondo mendo bu padhaw kiyoa vachan Luka 2 adhyay 10 te 11 podo. Dular ko, abu man ko gomke Jisu Masi dudu uni teni, Yahwa Parmeswar dudu uni teni. Nia bisay reng kaji bu tene. Dular ko, ondo abu man kowa sarte dudu uni, iniye bisay re Luka 2 adhyay 10 te 11 re olakan mena'a. Ondo sirme ren dasi inkoy kajid kowa, alope boroya, nelepe añ Isu pure rasike reya kajiñ udube pe tana, ena soben ho kowa lagid te taine, tising do Daud hatu re apeya lagid te mied banchawni unudub kene, ini'i Krist Prabhu teni'i. Dular haga ondo misi ko, abu man ko birodhi ko sataw bu tene ko, sigid bu tene ko, nia kaji ko te abu man ko bu mon duku tene chi? Dular haga ondo misi ko, na abu man ko vachane ema bu tene, nen vachan do swargdut horate kajiyo tana, ondo sirme ren dasi inkoy kajid kowa, alope boroya. Dular ko, abu man kowa jiwan re ja chimieng ge duku ko huju tene, ena koe te abu man ko ka boroy tia dorkar. Abu man kowa dudu uni do abu japa ariye. Ondo dut china mene tana sirma dasi, alope boroya, nelepe añ Yesu pure rasike reya kajiñ udubepe tana, ena soben ho kowa lagid taine. Rasike reya kaji abuman kowa lagid. Abuman ko chimieng ko sigid butena Yesu rasa rasike reya kaji. Duler ko, abuman ko ete kaji kene okoni homoe ghat daiye, goe daiye, inkuite alope boroya. Mendo, okoni homo ando roa naseya, ini ite boroepe. Duler ko, ini do hobaoh tana Parmeswar. Duler ko, abu manus ho ko Parmeswar kako hoba daiyoa. Duler ko, ena mente abuman ko Parmeswar rege pure ete pure asra barosa rike ketia. Ondo Yesu rasike reya kaji naa ne kaji tene wachan tana. Ondo nia soben ho kowa lagid mina. Chahe abu henda nubue disum rebu dubeken rio, chahe abuman kowa jiden re kai prakar reya, esu rokom reya duku ko huju ten. Duler ko, enreo enkan somai re abuman ko Parmeswar ke neli tiya dorkar. Parmeswar ke uruwi tiya dorkar. Abuman ko Parmeswar ke kabu adana. Gomke Jisu Masi ke kabu chirgel kaiye. Abuman ko enkan duku ko bu nelkere, abuman ko bu meneya, he sing bonga, aña jibon re nelkan ghotna chiken reya hobaoh tana? Duler haga ando misi ko, abu okoy ke sing bonga bu metatana? Ando en sing bonga do okoy tanae? Nia abuman ko atkar chirgel lagatinge. Duler haga ando misi ko, ne ote sirme babaini Gomke Jisu Parmeswar ape man ko lo ne wachan horate jagar tana. Ape man ko lagatinge Parmeswar ke chirgeli tiya. Ena bisay re añe supure kaji koñ kaji udube kede. Aña ne channel re mina'a. Ape man ko aña channel re sen kene te ape man ko soben video ko pe nel daye. Duler ko, abu man koa lagid mendo duduni okon hatu re jonom kana? Daud hatu re jonom lena. Ini do mied banchawni tene. Duler ko, bisheshkar biswasi koa duduni tene. Ini jonom akana, ini do hobao tana Krist Prabhu Jisu Parmeswar. Duler ko, abu man ko tisinge kaji jagar ko ete. Ape man koñ kaji bue pahla kaji. Okon ko abu man ko ko sigid bu tene, Jisu Masi re bu biswas akada mente, inkuy te ka boro etiya. Duler ko, abu man ko okon ko sigid bu tene ko, ena ete chiken hani hobao tana? Abu man koa homo ko sigide tan re, atyachare tan re, duler ko, saririk hinsa hobao tana. Ando rupu tapam hobao tana. Duku hoban tana. Duler ko, niya te chiken nuksan mina? Abu man ko bu rupu tapam abu, abu man koa homo, jilu ko ghaoa, jang ko rapudoa. Duler hagando misi ko, abu man ko ho ko kabu bai daye koa, jibon kabu em daye. Ene do mendo etani atyachar ki te chiken lapha mina? Musiñ do amom gojoa, añoñ gojoa. Añ do hoba dayoa gomke Jisu Masi kaji ked leka, जो कोई उस पर विश्वास करे, je okoe Jisu Masi re biswas akada ini alokae naso mendo ka tundu jiwene nameka. Duler ko, biswasi haga misi ko, ka tundu jiwen pe namea. Ondo ka biswas tani jadi gojeana, ini do ka tundu jiwene te wanchitoa. Ini do jorong jorong noroko sengel re tayo hobaoa. Duler ko, abu man ko Jisu Masi rebu biswas akada mente ko atyachar bue, शारीरिक यातना देंगे। Enkan koete जो शरीर को घात करते हैं, आत्मा को घात नहीं कर सकते। Enkan koete abu man ko ka boroetea. Duler ko, ondo मानसिक अत्याचार। Ena te china hobaoa, मानसिक या धमकी, धमकाव bue ko, अपमान bue ko, abu man koa nia मानसिक अत्याचार tana. Duler ko, ena te सामाजिक अत्याचार। Na do abu man ko Jisu Masi rebu biswas akada mente सामाजिक ete ko बहिष्कार bue. Daa ko kako nu achi bue, hora kote kako sen achi bue. Duler ko, abu man ko lo भेदभाव hobaoa, अन्याय hobaoa, अन्याय व्यवहार hobaoa. Duler ko, abu man ko neleka somay re, jodi abu man koa jiwan re hoban tan redo china chike tea dorkar? Abu man ko ayar tege wachan bu nelked taikina. Abu man koa banchaw ni, dudu ni Jisu Parmeswar. Abu man koa jiden re okon ghotna ko hoban tana ena ko Parmeswar ke jime tea. Dular ko, Parmeswar tisinge wachan nete nia partigia ema kadbue. Parmeswar ge badla ema. Okoe ame atyachar me tana, sigid me tana, inku akoa jiluñ jom achikoa. Ondoa akoa mayom te nuke te inka ko buloa, chilike dak madu te hobaoa. Dular ko, ena mente abu man ko palta chi ka halo ure thia. Dular ko, ando abu man ko ka halo ure thia, Parmeswar ge badla idiye, nia Parmeswar a paiti tine. Dular ko, chilike chi mendo ho, abu man koa jahana jetna ge nuksan ker do, abu man ko ini kabu ru deye. Jadi abu man ko abu ru ki re do, en tam ki ye abu ghao ki yoa, goe renga ki re do bu, kanun ke apna tir bu idi tine, niyam ke. Manus hatya pap hai, hatya, ena do hobao tana aparadh. Enre do china hobaoa, jail bu senoa. Ena mente dular haga ondo misi ko, abu man koa birud re dosi kede, ini iye aparadh apna re ka idi tia. Dular haga ondo misi ko, ena rea paiti do nyay adhikari ko, prasasan koa paiti tine. Dular haga ondo misi ko, Parmeswar en leka ge aya ho koa sarte nyaya. Abu man koa Parmeswar do ka acha kada. Ena mente abu man ko Parmeswar re barosa rike tia. Abu man ko loo jana ge atyachar, yatna, tarna hobao tana, Parmeswar ke jimei tia. Parmeswar sobekoete pean Parmeswar tani. Parmeswar abu manko sigid buten koete du'ubue. Okon ko abu manko lo mukdama ko ladai tene ko, Parmeswar ge inku lo ladaiye. Ondo en lekate dular haga ondo misiko, soben ji mina atan hoko atkareya ko, chirgeleya ko, chi ni do Parmeswara bhakt tanae, Parmeswar ni e uddharkarta dudu ni tene mente niya ko chirgeleya. Dular haga ondo misiko, jadi abu manko hapal upure bu, enredo chiken labo, jan labo ka hobawa. Abuwa en ku barabari rebo hiseboa okon ko Jisu re kako biswas tana.